Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Nogo nogo pota bubar. Are nogo nogo pota bubar ADC no bainai khumbar. Nogo nogo pota bubar khumbar barnai khumbar. Abo si chini naimung. Siyano sironi samung. Abo si chini naimung. Chini media rokno tini chini Takarjala Mondol Committee ni uddog bai chini Takarjala Mondol ni bisingo kwlainai Kendrasora BC 44 number booth. O booth center o chini Debcharan Boiragi Para, Debcharan Boiragi Para. O jaga tini Kisan Morcha ni uddoge tini o jaga sonmilan khlaijakha, khlaimani pore o tabuk door to door khaijagwi tongo. Bisoi hwnkha hwnkhe chini Narendra Modi ji ni netritwo Bharat Sarkar je choli tongmani o jaga o chwng jotono sio chini Bharat krishi moha desh hwnjago, mane chwng krishi bai chini desh tabuk tigwi tongo, mane chwng thangwi tongthani o chini krishok rokni bwswk bongni, mane bongni chubachu, bongni je samung khaimung bwswk chwng thangwi tongthani o nangwi tong, abo chwng jotono sio bwswk bo hai khe chubai tong. Hwnkhe o jaga o chwng jotono sio chini phainai Lok Sabha 2024 ni je Lok Sabha, o Lok Sabha no naisigwi no tini ni o nok nok thang chwng, Modi ji jehetu chwng protekta nogo thangwi nai chini karjokorta rokni madhyome chini tongkosong tongnai rok bai bini khulumung yapharwi nai chwng jotono koinai ni bagwi no chwngno jehetu samung yapharkha chwng o samung no Kisan Morcha netritwo khai tongo. Bo thaio khlai tong sir omo? Tini Debcharan Boiragi Kendrasora BC 44 number booth. Tini sabo sabo phai manjak phaikha oro wngna sir? Tini o jaga o bortoman Kisan Morcha ni Mondol President tongo, Mondol ni President tongo, Kisan Morcha ni jela General Secretary tei state ni chini Treasurer tongo, tei chini Kisan Morcha ni joto netritwo tongo, Mohila Morcha ni joto netritwo tongo, Mondol ni netritwo tongo, obo hai khe chwng tini o jaga khaijak. Chwng sana muchungma omo hai chwng Kisan theke chwng onek scheme rwi tongo, chwng onek beneficiary no chwng rwi tongo, a rwmani chwng chini je beneficiary je public rokno aro chwng pusorwi kok saimani wng tongmani bagwi chwng tini je Lok Sabha bwskango twinai chwng door to door khlai twi chwng kisa prochar khlai tongo chwng tabuk jokhon je PM Kisan je manwi tongo aborokno chwng prochar khlai maya wngwi tongo, abono chwng tini khlainani bagwino chwng door to door khlai tongo tini. O Kendrasora BC o chwng tini khlai tongo, chwng bwskango teibo onyono jagao khlainani chwng chaitok lai tongo. Nwng tamo pod tong je? Ang 12 Takarjala ni Kisan Morcha ni president Buddha. Chwng je door to door khlai chwng nok nok hamani chini borok bai kaham no kok salaikha chwng o je Kendrasora BC o. Borok kaham no chwngno lamjak soka chwng bwskango vote rwnai hinwi borok chwngno jotono saka. Aboni bagwi chwng borokno bo hambai tei chini oro je phai manjaknai no chwng jotono hambai. Belai khe hambai.